ma mistake amene akhristu ambiri kapena unena kuti anthu ambiri amene amapanga pamene ali pa prayer and fasting. Ambiri timapanga mistake pamene tili kusala kudya. Chifukwa chakenso ambiri mwa ife timasala koma mayankho sitimawaona, timangokhala ndi mbiri kuti tinasala. So ngati ufuna uyankhidwe prayer and fasting yako pamene ukusala kudya, pewa ma mistake awa. Mistake yoyamba ndi kulengezesa. Akhristu ambiri pamene akusala kudya amakonda kulengezesa. Kodi mawu a Mulungu akuyankhulapo chani zokhuzana ndi kulengezesa? Tikapita mawu kuchokera ku Mateyo chapter 6 akunena kuti pamene ukusala kudya sukuyenera kuzionesera ngati mene amachitira achiphamaso, chifukwa iwowo amapanga fasting, amalankhula kapena amazika pambalambanda cholinga choti anthu awadziwe kuti akusala. Mawu a Mulungu akulesa akuti usakhale ngati iwowo, chifukwa iwowo alandiriratu mphotho yawo. Kutanthauza kuti wina aliyense pamene akusala akamapanga zinthu zoti anthu amutame kuti zona mwakwanisa kulowa 40 days, zona muli pa 40 days, akuti anthu akangokuyamikira ndi kuti walandiriratu mphotho yako. Chiyamiko cha anthu chija nde mphotho yako. Mawu a Mulungu akunena kuti pamene ukusala kudya akuti uzibise, akuti usambe nazola nkhope yako mafuta nakhala mchipinda mwako, akuti Mulungu amene amaona za nseri azakupasa mphotho. Kutanthauza kuti pamene ukusala ukena kuzibisa. Kodi ubwino olengezesa kapena not ubwino, kuipa kolengezesa ndi chani? Ambiri pamene mukusala kudya mmakumana ndi mayesero. Mayesero amene sikuti amabwera chifukwa choti Satana amazozoti osati chifukwa choti amabwera chifukwa Satana ukuona kuti mukusala, no. Koma mayesero ambiri amene makumana nawo amabwera chifukwa cha kulengezesa kwanu. Moti ambiri mayesero amene mati ndikupirira Mulungu andipasa yankho, no. Chifukwa chake simuonapo yankho, chifukwa mayesero waja amabwera chifukwa cha kulankhula kwanu. So pamene mukusala kudya pewani kulengezesa, muzapewa nkhondo zambiri. Mawu a Mulungu akunena kuti uzibise pamene ukusala kudya. Koma zomvetsa chisoni Khristu ambiri akamasala amachita kukalemba pa Facebook 40 days, ndikuyamba 40 days lero, akuchita kulemba kuti 17 akuti 17 to 40, kandi 7 days amachita kulemba 2 out of 7, 4 out of 7. People of God, zimenezo musiye. Chifukwa yake mukusala koma simukuonapo yankho. Cha nambala 2, pamene munthu ukusala sukuyenera kupanga ndewu. Akhristu ambiri mmatha kumasala kudya mukupanga ndewu. Cha nambala 3, kukangana ndi anthu. Munthu amene ali pa fasting sakuyenera kukangana ndi anthu. Cha nambala 4, kupanga nkhanza ana kapena anthu ena, kandi antchito ako kandi chani. Pamene kusala kudya sukuyenera kupanga nkhanza, koma uyenera ukhale munthu wachifundo. Sukuyenera kupanga nkhanza ana kandi antchito ako kandi andani. Cha namba 5, pamene ukusala kudya sukuyenera kudyeratu. Akhristu ambiri amapanga mistake. Mwina fasting ayamba mawa, lero madzulo adya bwinobwino, amatha kufulumira mawa ngati ayamba 6 o'clock fasting yawo, amatha kufulumira cham'ma 4 kuphika zakudya kudya ndikumayamba fasting. Manager si fasting. For the Bible says in English, akunena kuti to go without eating, it means munthu umayenera kudya pamene wamasula fasting yako, osati before usanayambe fasting. Then onse amene mmadyeratu musanapange fasting, fasting yanu ndi yachinyengo. Pamene munthu ukusala sukuyenera kupanga zinthu zimenezi. Zilipo zambiri, sukuyenera kumapanga chigololo uli pa fasting. Munthu uli pa fasting ukupita ku malumu ndi mahule ukapanga uhule, upita ku malumu ndi akazi, kapena iwe ndiwe mwamuna ndiwe mkazi upita ku malumu. Ayi, munthu uli pa fasting unama maboza, kupanga miseche, kuba, kutani. Ayi, ma mistake onsewo. Ma mistake ena. Cha nambala 6, pamene mukusala kudya mukena osapemphera. Mistake, anthu ambiri sapemphera, sawerenga mawu. Ayi, onsewo ni ma mistake. Pamene mukusala kudya mmene mukhale munthu wachifundo, mukhale munthu wozibisa, mukhale munthu wokonda, mukhale munthu wachisanzo muzonse. So izi zimene ndaphunzitsa ndi zisanzo chabe. Zilipo zambiri, ma mistake alipo ambiri amene akhristu ambiri timapanga. Ndifake ambiri timasala koma sitiona yankho ifo timapanga ma mistake. So ngati waphunzira chimene chili mu video iyi, chigwiritse ntchito uzaona yankho. Mulungu akudalitseni. Amen.